Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugot kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tenga ti aldawa po, iti Martes, gigiyim kay Kabsat, petsa 29 di bulan ti Nobyembre 2022. May danong ka na kayo, babayan ti ENR Online, ti programa Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kaduak ni Maki Paulino, iti technical control. Tapnon may danon di bumarbara damdamag, para iti inaldaw-aldaw apo nga pakasiknan tayo, gagayim ken Kabsat. Di napili mi apo nga idasar ka na kayo, nga hindi pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Kaadwan, kada tayo nga Pilipino, mamati nga adda iti umiso nga direksyon ti administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, gagayim ken Kabsat. Kabayatan na, negosyante, gagayim kay Kabsat, nadenggoy, may panggep iti makunkuna nga Marcos Gold. Ada nga tamin na agpepeso nga Marcos Gold, gagayim kay Kabsat, nga isupay la idi apo iti pagpipin na pilitan, gagayim. Iri sa bali nga bangir, nalabaga a sibuyas, umabot ka na po iti 3 pesos ti kada kilo. Presidente Marcos, nagpaarayat o nagpatpatulong kadiri kaming ti media tapno may ipaay ti umiso nga informasyon na iti publiko. Ken pagsasaritaan dito apo, deti dimanon kada tayo, deti posible kano nga panakabingay ti Farmers Association iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Apay, gagayim ken Kabsat. Ya? Ken deti nagbetak gagayim ken Kabsat nga mauna luwa volcano iti Hawaii. Agay ayos kano ti lahar kakabsat ken gagayem amuyo di Hawaii idi agbetak ti Galilea ba yon, Galilea volcano, limawa ti Big Island Hawaii kasi diti agayos nga lahar nga mapani di baybay agbalin nga sulid digitoy ket mainayon apo kadi di daga ti biang ti Big Island, and at the same time agbalbalin nga tourist attraction ti panagbetak apo kaslamit ti bulkan mayon na apo no pay pawpawilan ti agtuturay dagiti mapan umasirig no kwa gagayem ken Kabsat after di panagbetak or manarima na panagbetak adu digitay turista nga mayat na makakita iti langa ti wangawangan digitay bulkan gagayem ken Kabsat. So ti mauna luwa volcano agbaling kadi nga threat iti biyang digitay adda iti Big Island Hawaii iti Galilea idi apo ket adda digiti nadaldalapos nga residential area even commercial establishment gigiyem ken Kabsat. So amwenta ito apo no kasano iti kadelikado ti nasao nga panagbetak dito nga bulkan iti Big Island Hawaii. Iri sa bali nga bangir, numalagip yu apo di interview tayo iti may isang agtagikwa iti travel agency iti Estados Unidos, particular di Hawaii, pattapatanang adu di kita agbakasyon. Gagayem ken Kabsat, gaputalim mo kayen ti sitwasyon ti COVID-19 wenno ti pandemya. So kasano ti kalukay ti panagbakasyon? Padaanan nyo apo, makainuman tayo live and exclusive ni Mr. Ray Ortal Villanueva, Manipo DJ California, nga adda itang agbakbakasyon dito pagilyan tayo nga Pilipinas, especially apo iti Batak City, dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. Dagitoy, ken sabsabali pa, tampok para di may isang oras ngayong kampanangidano di programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri ti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kariri patpatig a pimusay, manipod kababaan hingga na ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi pa yan, ti makapne ka pa nagserbi.
Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Purocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di agisem karidaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di ginubing ka nagtutubo. Dahito titurungin Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito yung imported nga RTWs kasi pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kasi kamiten di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Dan na palabasa po sa 10 minutos kalpasan ti alas 12. Thank you very much sa TMT Construction Company. Masarakan na po di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcus. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod ti Wayan ay Hawaii. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, manipod di Jai, Maui, Hawaii. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kini Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Nadadi di marikrik nayo apo, ket-ketyo ti agpakonsultar, sindadaan niya agserbi ka na kayo ni Dr. Alan Thailan, manipod na po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti Pugad Lawin
car, bus, aircon service nga masarakan ti Balintawak Street dito sa Tilawag. Babaeng ni Engineer Neil Jose. Dati problema po iti aircon na digiti lugan nyo, busman digitoy o anyaman na klase ti lugan, eksperto apo digiti technicians, mani po dapo iti pugad lawin, car, bus, aircon service. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap mani po dito Iba Beach, Hawaii ken thank you very much kan Mr. Henry Afaga mani po dapo dito Pennsylvania, Estados Unidos gagayem kay Kamsa. Okay, saanin nga lingid kada tayo nga ada digiti agbet-betak nga bulkan iti pagilyante nga Pilipinas lahar kung natin dita gagayem kay Kamsat adu nga bulkanen tinagbet-betak apo iti pagilyantay nga Pilipinas gagayem kay Kamsat tataapo ijay Hawaii kalpasan na po di naindaklan man na panagbetak ti bulkan Galileo volcano ba yon gagayem kay Kamsat tatta sa bani manen nga bulkano gagayem Kamsat detoy Mauna Lua volcano ije Big Island, Hawaii. Live and exclusive makain naman tayo agdamag tayo apo padamagan na tayo ni Mr. Manny Pasqua mani po na po ije Big Island, Hawaii. Okay Manny, thank you very much. Good afternoon kenka dita, good evening di kenka dita Hawaii. Alas 12:18 dito pagilian nga Pilipinas. So, kumusta ti sitwasyon nyo dita Big Island, Hawaii? Kalpasan dito panagbetak manen ti sabali a bulkan. Manny, go ahead. Yes, Bombo Robert. Ado digiti alarma nga kakailian tayo. Manipod ka digiti na duman mga paset ti Lubong. Manipod dito Pilipinas. Digiti na kabagyan na dito Big Island. Kasama ten digitay familia ti do mga Filipino nga dito mainland dito Amerika. Actually generally peaceful ati sitwasyon mi itata ditoy Big Island. Actually ket uray nagbetak diti Mauna Loa volcano diti Big Island. Ditoy may saka dagiti kadakkelan nga volcano diti Lubong, Bombo Robert. Ket kuna ni Governor David Ige itatay laeng aldao ken sinegundaran ni Mayor Mitch Roth ditoy Big Island nga awampay digitay pagtaengan nga agrisgo itilaksid nga nagbetak ditoy volcano dandanin 20 kidupat nga oras ti napalabas, Bombo Robert. Ilawlawag ko nga dati pagkarkarayaman itata dati lava ket nalawang kapanagan ditoy Big Island sa dinno nga kadati nga kapanagan, Bombo Robert, ket ti kaabay dati nga bantay ket dati Mauna Kea dati katayagan nga bantay diti intero nga Hawaii ken may sa kadagiti kapatayagan nga bantay iti intero nga Lubong. Kasla naingka ko makaditi Mauna Kea matanawang diti tuktok ti Manaloa nga agbet-betak kadagiti nga gundaway, Bombo Robert. Pale duwa nga aksyon tinapasamak idi laeng kalman diti Big Island ditoy mismo nga Mauna Loa rimwarte lava dati kaabay na nga nataytayan nga bantay ket nagparang ti isno, Bombo Robert. Ditoy Big Island isto nga iti nagapuak iti mismo nga Hawaii Volcano National Park. Nakadado dagiti tourist manipod ka diti na dumado mga paset ti Hawaii ken Amerika ken intero nga Lubong nga mayat nga maya mapanman kita kadatoy lumablabag nga tuktok ti tangatang aparno na iti agburburek nga labang arumrumar kaditi wangawangan ti Mauna Loa volcano over. Okay. So, no ikumperata, ano na ba yung inasay ko? Galilea volcano noon na... Kilauea. Kilauea volcano. Ikumperata ka dito tata, Mauna Loa volcano, Manny, which is more dangerous. How's that? Hangko nga maibaga, Bombo Robert, ngem among dagiti volcano diti Hawaii kasla dati kunatay nga milagro kunatay malangan na yan dan ubuktak digito ket araken ta tao
dito lubong ta saan kasla dito pagilian nga Pilipinas nga naranggas. Agranggas man ngem adda datay panang pakdaar na karigiti tao kasangwanan nga sumangbay. Ta kilawi adati Manalowa nabayagin nga datay bagbagada nga mabalin nga bumta karit ti masungan nga aldaw ket daytoy sumbat na kalpasan nga nakarikna kami iti nagsasaro ng ginginet kariti napalabas nga lawas no sa din ati kapigsan is magnitude 5 point something. At awan na giti na perperdi nga pasdek malaksid laeng ti sumagmano nga post office sa akin dito'y asideg deti gayadan people can po Robert. So adda badi nga iparnuay na at damet mayat nga iparnuay na iti nga isla Bombo Robert no adda ti kastoy aket agado dagiti turista aglugan ti eroplano panagakupar ka dagiti hotel adda dagiti mairanon nga pastek negosyo kasi ti alana datoy panagbetak ti volcano diti Big Island Bombo Robert. Okay. No malagip ko, kadidi mo na nga nagbetak nga volcano dito. Adda dito residential and at the same time even commercial nga napanan dito lava. So ita adayupay kadagiti pag naedan nyo dito Big Island ti nasao nga panagayayos ti lava from Mauna Loa volcano. Go ahead. Adayo pailaing Bombo Robert. At ko nakaroon at pagayayusan inata datoy lava kaya't datay ko kasla ko disyerto ng hamat nga disyerto ta natangkan ti dagana nga dada nagtutubo nga ruruot kan nagitay awan nagitay kay dadakkel nga kayo nga nagtubtubo kada gitoy Bombo Robert ngem ket di ti agbibiyag dito kadagiti atap nga rinibribo nga kalding ditoy Big Island Bombo Robert iti pag naganan pag laylayusan wano pag naanitata dati laba nga aggapo ka dati wangawangan ti Kilauea volcano ti paggudyatan da ay Mauna Loa ko nakit ti paggudyatan da dati Kilauea idi napno datoy crater na at the tunnel nga kasla tunnel kuma wano abot nga sinurot na ket napanrimuar idi sa baling nga lugar. Datoy ti maawata ka dati Mauna Loa ket idi crater na adda digiti naglipyas nga laba sa ti panangawat ko pa'y karigitay explanation da itatay is at damat digitay imusok karigitay kasla babasit nga abot nga rimwar karigitay sa bali nga diso nga da iti lalaw ti nadakamat nga volcano itatab Robert. Okay. So awan pa'y ti alarma ngayon parwar ti Big Island government in line iti safety nest ti tao. How's that? Awan pa'y Bombo Robert no pa'y ipadpadigmaan dati masapol nga panagalerto at apay kiti dati duwang naganan dati evacuation center itata nga ipatakder no dinisignaran no bilang tado magdagti sitwasyon iti dati nga isla Bombo Robert. Okay. Kunam nga umaduti tao gaputa kayat da nga maimatangan dati lumablabagang wangawangan na or bibig ti bulkan na so awan ti parang permanent danger zone iti lawlaw ti Mauna Loa volcano mani tapno ti kasakit maliplipan ti tao nga umasideng nga kasla ti mararami diti pagilya na Pilipinas. Awan iti inyat nagda no nga milya ti rebeng nga pagpatanggaan ti tao nga mapanmangkita Bombo Robert actually since 2007 na nag-immigrant diti Hawaii is dati bantay ito hangkupay nga dati naasitgan nga napanak ko maitipun na wan kay tuktok na Bombo Robert dati nga bulkan ket manmano nga
nanganan jaka mo na dali giti tourist nga mapan mangpaspasyal kada iti nga bulkan ngem dati kaabay na nga bantay ken bulkano datoy Mauna Kea nga pakakitaan ti Observatory of the Pacific ken pakaipat-patakderan ti kadakkelan nga telescope ti Lubong adu ti mapan ni Jemon Robert na at tao kinadakay jay no nalawag ti aglawlaw dati bantay matan-awang nga mismo dati tuktok ti Mauna Loa over. Okay, Manny, request ko lang ha. Huwag mo na akong i-address ng Bumbo kasi I'm not connected to Bumbo anymore. Retire na tayo doon ha. Live ta itatta iti ENR online na damdamag ni Verte. Sorry Manny ha. Okay, Manny, yung kaya Lea Volcano idikwa, idi nagbetak parang pakasla plus factor iti biyang ti Big Island after the eruption gaputa DJ lava parang nagbalin niya kasla isla or nainayon iti teritorya ti Big Island. So do we expect same with Mauna Loa volcano, Manny? Dati Bumbo dati Robert kita narigat siguro because dati Kilauea Mauna Loa volcano is adayo iti baybay idasig ka dito Kilauea dati Kilauea iti mismo nga kaabay na ket baybay over. Okay. Yun di kita yung kapanagan na nga kunam parang disyerto nga pagayayusan na. Awan di kita nabiyag dita just like taraken or pets or animal nga nanaed dita. Awan Robert dati ket kukat gobyerno. Awan ti akin kukwa actually ket diti asignay na ket PTA kung ada puhakulong training area meaning to say is dito ipagtrainingan ng soldado diti Amerika ken no ada diti military exercise diti soldado iti na dumaduma nga sa paset ti lubong no umay da ditoy ket mabalin nga agdiso ti anyaman nga eroplano diti militar iti na dakamat nga lugar Robert. Okay. Ada observations dito pagilya na Pilipinas anyaman nga bulkan ti agbetak dito nga before ket parang adda digiti panagruar digiti tartaraken tumatayab together with snakes gaputi panagbara siguro di sa kaanan di bulkan dita adda kadimet kas jay nga obserbasyon before or ita tamanarimaan ti panagbetak diti Mauna Loa volcano Manny. Awan Robert, tilang madlawin ako kat masansanti gingined dito Hawaii, masansanti gingined dito ayan nga lugar ket Talaping East. So nga naganan digiti pa nagruar nga kunam ket awan ulit dito pekit dia nga may isa mga digiti mabuntak. Kasi kunakon diti nga banta is mabalin nga adda baka nga digiti nakalusot ka digiti pasto kalding nga digiti naganan digiti atap digita kinabiyag nga agpagnapag na agbibiyag iti diti lawlaw diti bantay nga betbetak kita. Okay. Saan niya maalarma ti Health Department dita Big Island in line iti asphalt wenno asok nga mabalin ng mga pektar kadagiti tao dita Big Island gapoy di pa nagbetak dito nga volcano Manny? Isang artiin pa gunam-gunam da itatay nang runa digiti da problema na iti bara na masapol nga pagtalined na karigiti balbalay no naasok iti aglawlaw taditi yami gaputam aktibo ti volcano orehan nga bumbumtak at agundaway nga deti naasok diti yami at mga fektar iti salon at ti tao nang runa da problema may panggapiti bara over.
Okay, okay. Base ka dito volcanologist dita it takes how long dating panagbitak ti nasa nga volcano, Manny? Dito sa angkong masino no Robert no kasabot kabayag na iti panagruar ti lava iti wangawangan ti Mauna Loa over. Okay. Okay, Manny, maraming salamat. Stay safe ka kanda kay amin dito Big Island, Hawaii. Para iti dating manarimana agbetak nga volcano. Malaksid no dati ket mo nga ipadano na mensahe kadito friends, kapamilya or kakabagyan. Go ahead, Manny. Awanen Robert, maraming salamat and mahalo and aloha. Have a nice day there in the Philippines and all over the world. Okay, maraming salamat Mr. Manny Pascua, Manny po na po di Big Island, Hawaii. Blue House Prexon to Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa di shower rooms. Blue House Prexon to iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem tegtegikwa. Ken di nagservi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon to Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon to Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon to Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House, Prexon to Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive
ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ngin napigsadan naggurigor andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Kaya't kumaan nga yibkas iti gablaaw ko kada kayo amin nga kailiyak, iti ilimi abakara Ilocos Norte, iti panangrambak tayo, iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma taday toy nga pasken ket nakabirbirtod, ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Armarswa. Regards to all, Agbyag Bakara. Okay, tuloy-tuloy iti programa tiyo Damdamag ni Berto iti datingal daw apo iti Martes 29 iti mabilang iti bulan ti Nobyembre 2022. So DJ apo DJ Mauna Lua volcano gagayem kay kabsat but parang parang mas delikado di kay Liya volcano ada digiti commercial establishment ada digiti businesses ken kastameten residentials properties nga naperperdi gagayem ken kabsat kani di panagpekta po tinasao nga sa bali pa volcano iti Big Island, Hawaii. But according to Manny, awan met pay apo diti danger zone, permanent danger zone iti biyang ti Lawlaw diti Mauna Lua volcano. Gagayem keng kabsat. Okay, narugyan tayo met lang apo ti damdamag mani po diti Balasyo Taaw. Tuloy-tuloy, tindi pa nagpipinadamag, iti Damdamag ni Berto, manipod ti ENR Online. Numalagip yo, last week ba yon? Last week, hindi makain naman tayo ni Mr. Nixon Buyat, agtagi ko apo iti may isang travel agency, iti Honolulu, Hawaii, nga nangikonfirmaran na ado ti mayat nga agbakasyon apo iti detoy Christmas season iti pagilyan tay nga Pilipinas nga especially US Hawaii or the whole of US gagayem kabsat tsaka mo kaditi partes ti Europe and Saudi no adu damet gaputa saan nga napanubusan for 2 years nga nakabakasyon. Irileto yung gundaway, makain naman tayo live and exclusive ni Mr. Ray Ortal Villanueva, Rayville, Manila Beach, California, nga nakabakasyon ni Tapo iti barangay Baay, Batak City. Gagiyim ken kamsat. Okay, Ray, good afternoon. Welcome back. Dito yung pagilian tayo Pilipinas, especially Ilocos Norte, Ray. Maraming salamat, partner. Data yung mismo di tayo yung barangay tayo di Baay, Batak City nga umayag celebrar iti Christmas ken New Year for more than 2 years nga awan tayo dito pagilian tayo, Robert. Okay, Ray, kasano ti kalukayen ti panagbakasyon para iti umay isa sarungkar iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Ada ka din na encounter mo nga kakaiba compare ka din na udi nga panagbakasyon mo before the pandemic. Go ahead. Well, Robert, tilang kagurunaan nga makalapid ti panagbakasyon tayo ganda ti financial aspect where no sabi nung no agkurang tayo ti budget iso ti manglaped nakanging ginay tayo ti plete. Actually ti pamasahe tayo Bambo Robert ginatang tayo pa idi June almost $2,000 round trip. And peak season ka na nga bindeti December, ayun gana iti first week of January of next year nga bindeti awit tayo bali 2 months. So nga medyo imabot ito almost $1,898 dollars to be exact dito pamasahe tayo nga nagawid Bambo Robert. Kasamang Robert. Okay, yung last mo na vacation na mano idi compare kadati panagbakasyon mo tata Ray. Dakol di diferensya na Robert idi 916 sa laing hindi. Direct flight pa yan manipod Los Angeles Los Angeles Airport then to Manila which is $998 line. So almost doble. Okay.
presyo na ita dito ticket tayo. Okay, okay. But according to your observation, Ray, talagang DJ eagerness, parang hanya samsamiren, di kitay padam nga agapoy di abroad, ti panag gastos ti dakkel, makaumay lang, makabakasyon lang, to be with your family, friends, relatives, kadating Christmas season, how's that? Well, Robert, nakunak nga medyo na-stress tayo when mo nabannog tayo kaya pinapasamak na COVID. Nakunak nga kami nag-close uli dati store nga pagtrabahuan tayo, may bilang tayo nga essential. So nga, kanito nga iyawit ko tatagit 2 months dati nalak nga vacation ko. Gapo nga rin talagang basta may stress kayo dito trabaho, may stress ka sa lunat, yan no, anya pa yan nga madamdamag kayo, nga mapasabag, nga tayo may expectaren. So nga, itatakit inalay ti Gundaway, nga bumakasyon iti 2 months, dito bukod tayo nga pamilyan, Robert. Okay. Buti na ikang ka tikas na tikadayo ka atidug nga vacation na well, in fact di kita sabsabali ket marigatan kami kasi kaaduti customers, kaaduti clients mi pagka December kunada Ray, or ada consideration di kita kumpanya nga pagtabtrabahan nyo iti California agapoy tinagbali na pasamak iti pandemya. How's that? Kinagpaisuanan Robert ket nagkaado ita ti trabaho. Ti challenge ko kadati boss ko ket no may hanak palubusan nga bakasyon kadati nga kabayag na ket resign ako fill out ka ti application nakabaybayag ka nga maawagan wenno sanda ka pa nga ma-hire. Okay. Ngamitat ka nag-fill up ka lang ti application ibagada nga report kayo itong bigatin. With itugot mo dati lunch mo, agatari ka tigastoy ko na so nga nakalaklaka itata iti agsapol ti pagtrabahuan iti California, Robert. Okay. Okay, so DJ tinangted king ka iti parang tured nya mangala ti kas diri katidug ng vacation na Ray, kasama di diyan DJ nabayag nga mo pa nagbakasyon kasi parang yearly ka nagbabakasyon dati, di ba? When Robert, tinawin ni ding agpakasyon tayo before COVID, yung mahamit kat nga iso di dahil tinangin kasla nang iduron kanyak nga bumakasyon di kasi kabayak na. Siguro, dahil pagtrabahuan tayo, kit saan na tayo met nga ikaten o baybayan. Tangamin no ikatem dati may isang empleyado nga awan iti gap-gapuna. Ag-file dahil empleyado iti unemployment insurance. Kit ag-sweldo isuna iti 6 months na orehan nga gububra, bayadan tatay iti gobyerno dahil nga sweldo na, nga makishare met laing tataka dahil nga employer na. Okay. So kung employer na, saan kung ikatin dito yung empleyado, taapin nga ikatin, so sweldo to met laing nga din trabaho. So accept lang ta, ituloy ko lang tayo ng kasi empleyado, tapnuhanak nga pasweldo, iti saan nagtrabaho. Okay. Ada report I think last month or this month, first week of this month, nga diti Ninoy Aquino International Airport naging 300% nagtriple ti kabisi ti nasaong airporto. So ana di kiti na encounter mo iti mismo nga Ninoy Aquino International Airport while nga isimang petya or you arrive at the airport. Actually, may salang may bilang tayo nga nang ibayag ka na doon dati e-travel card, electronic travel card, nga fill out ang bigay, isurat mo yung bigay, dagitay vaccination information mo, kano ka na vaccine, no, ano dati vaccine nga nausarken ka, kinuan niya dati kumpanya nga nang naggapuan na dati vaccination, kit nga nayin siya kita. Okay.
Okay. So yun lang. Okay, Ray, ano pa ijay Estados Unidos ket imun una kayo nga nangikat iti panakausar ti face mask naikat then binalik then ano na ulit. Pagkumpara emi ti Pilipinas ken ijay California in line iti parang proteher ti bagi seknan iti COVID ano ti makitam nga pagdiferensyaan or pagpadaan how's that? Well, nadlaw tayo di sangsangpet tayo. No, ijay California, Robert, talagang openan, normalan ti operasyon. Awanan ti hana nga mandatory ti mask. So, okay na. Pero hindi nabinsan nga kalman, napantay iti may isang business establishment. Ket no jak bariro di ti Pilipinas ket optional, pero handa kami nga pinastrek nga hangkano nga nakamas. So meaning, hampay laing optional when hampay lang may palubos nga sumbrek ti may nga tao ti dayta nga establishmento. So na-require nga nagmasa na paano nga alati masko. Then hana ko nga naki-argue kasi amok nga optional laing yan. At kunana nga mandatory kunana, so nag-comply aklatan nga nagmask ready nga business establishment. Okay. Dito pagilian tayo nga Pilipinas, aduti nagbalin nga negatibo nga epekto ti pandemya. Idi kalman nakainuman ko ti may nga principal ti South Central Elementary School ni Apo Madeline Baliton, bunga ti pandemya DJ adu digiti na diskubreda nga saan na makabasa nga ubing. So when it comes to pagsapulan, kasano ti kadagsen ti nagbalin nga epekto na ken ka ti pandemya, Ray? Well, medyo nga dapat lang dati amak tayo. Mabaling nga daman ti mapasamak when nagtuloy pa lang dati nga COVID. So mabaling nga naapektara tayo dati pa nagbuteng tayo. Subliman din dito hanga sinsinan dati na-experience tayo dati nga pandemya. Dati nga kunak almost more than 2 years nga limited din ito aramid ti may nga tao. Very dating experience tayo dati ng COVID-19. Robert. Okay. Ray, maraming salamat. Itinted mo akong daway nga makainuman da ka iti detoy nga aldaw amok na patigunay. Very valid information unay. Dito share mo sekna ni tikad damita pa nagbakasyon. Dito pagilian tepe nga Pilipinas. But no, dapat dito kahit mo nga ipadanon. Kadito mang buybuya ka data. Iti detoy akong daway. Go ahead, Ray. Go ahead. Okay, maraming salamat din, Robert. Pakidayawak si Marita ka dito lumatlatakin nga ENR program mo. Sabi ko matadadon to pati gundaway nga ikatnak ti time nga agsarita when og report manipud jay California para iti pagsayatan nagiti kakailyan tayo sa laing nga diti probinsya tayo Ilocos Norte nga di tintero nga pagilyan. Maraming salamat, Robert. Thank you very much, Mr. Ray Ortal Villanueva. Manipod po itay Barangay Baay, Batac City, Cablawak Manggayam. Dati ulitig ni Ray, ni Mr. Roosevelt Ortal. Nakabakasyon metatapo from Canada. Talagang napaka-happing kausap nitong si Tito ni Ray, Mr. Roosevelt Ortal, dito Barangay Baay, Batac City. Maraming salamat po. Talagang happy po kami na kayo po ay aming nakainuman. Lily of the Valley. Kalikagom yung kari ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kari di pimusay ngay patpatig yu di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari di patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kari iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Puropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte.
Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo. Manipot tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo. Iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, maraming salamat. Adapay na batbati 7 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna gagayem ken kamsat. Adati na idaanon nga information kanya kapo. Yung Farmers Association iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Gagayem ken kamsat. Kasla plano da nga mabingay apay. Gagayem ken kamsat. Ana ti rason na nga kasja iti maarami da po iti biyang Farmers Association. Under Republic Act 7607, empowering smallhold farmers in their economic endeavor, gagayem kabsat, kung nanakit masapul nga masuportaran dagitoy damag na karta for small farmers. Dito Republic Act 7607, gagayem kay kabsat. So idi mai kanyak dito bawen ka dito amutayo pinadas ko nga sapulen dito yung presidente gigiyem kay kabsat so accidentally Cadel de la Cruz ko dito presidente gigiyem ken kabsat so nangalak ti access tapno makasarita gigiyem nag positive po yung niya sungbat na nga talagang mapan niya kasta nga mabingay apay kunak gagiyem kay kabsat medyo nakidkid nga agsarita although the information ko nagpa-interview ti biyang ti radyo gigihim kay kabsat ngimitay ay disakti na kisarita ken ko na saan laingen parang napaka pakumbaba deti presidente gagiyem kamsat tapno ang kadilaengen niya lumawa or rumaba gagiyem kay kamsat deti nga sitwasyon na nga may sa kadagiti na ibaga na kanya ijay kanulawag City Hall saanin nga iso timapan magimit-meeting being the president adati na ipalapayag kanya kunana nga saandak nga kayat makita iti biyang ti taripnong di Farmers Association being the president gigihim ken kakabsat so parang puzzle sunukas pagarigan isina na DJ grupo na sino ti lehitimo nga grupo ta gagihim ken kakabsat yun yung tanong then sino ti bigbigen ti biyang ti gobyerno sino ti bigbigen ti biyang ti agriculture office nukas pagarigan gagiyem kay kamsat gaputa ayun lang 2 times kunan sa or 3 times nga adda tarip nungen na po di Farmers Association leaders or president nga haanen nya mapan gaputa DJ nga rod but kunaking kuana sikat lehitimo nga miyembro ay nga naelektaran ti kunak nga rod ket hanga bale kunana no sino di kita mayat nga sumurot kanya kadeti agbalin nga grupo okay lang but the problem is adda kadi power ti asinuman nga mang-organisar iti sabali nga grupo or organisasyon amuyo digiti Farmers Association gagiyem kabsat napatig da unay isudat ti direkta apo nga kontaken digitay
adda iti local government unit, especially Department of Agriculture or the City Agriculture, the Municipal Agriculture, kakabsat ken gagayem. Isuda ti agpagsungadan, digiti anyaman nga ayuda nga maipaay kadakwada. Kakabsat ken gagayem. So, hangkoy single out ti Farmers Association di Barangay 37 Kalayab. Adun apo nga grupo ti kastoy. Amuyo ti kabayag comment apo iti biyang ti broadcast 30 years kunamlatan na adun di kiti na-encounter mi nga kakastoy. Problema ti Farmers Association, Sanghera, or anyaman apo nga grupo. May sa apo digiti halos 90% kada digiti trinatratartay nga kastoy nga problema may mga nakikisawsaw ada digiti parang gusto na ti kayat na ti bumyang, kayat na ti agpabida, kayat na nga i-diktaran or toldokan, di right, digitay dati nga kas grupo gagayim kayong kabsat. Aglalalo, ado digitay mayen endorsar apo nga nga proyekto or anyaman na po nga gapo itibiyang ti gobyerno, lokal man, when itibiyang ti nasyonal, kakabsat ken gagayim. No daduma ti pay mang perdi dito ya po politika. Hanggang single out hanggang bagbaga nga kasta ti sitwasyon detoy naamuan tayo bat kinumpirmaran detoy presidente apo nga talaga nga kayat na nga isina DJ grupo na gagihim kay kabsat but nukas pagarigan agbalin nga dua a grupo sinot official nga grupo ijay ket isunat na elektaran gagihim kabsat jaka mo numano nga pulo nga tawenen nga isu ti Farmers President deti agdama nga Farmers President dita Barangay 37 Kalayab Lawag City jak matandaanan di but digiti na in-encounter tayon iulit ko hangko nga ibagbaga nga deti ti rason but adda digiti kakasjayan nga na encounter tayo apo in anuda kada tayo nga problema kadigiti imununan nga tawen why not work together gagayem kabsat anyaman ti kulay mo ti politika gagayem kas pagarigang politika digiti kakastoy apo nga paspasamak api nga di kay agtrabaho paano talaga nga pagimbagan ti kayatyo di pagimbagan kumusta nga ro din digiti met no adamit nagapuanan ni presidente nga nasayaat para kaditi mannalon or kayatyo kadi apo nga agbalin nga dati ti linas no kunak diti parang thread linas nga kaslamang dividir iti biyang digitay lumugar especially mahal lang man nalon ti maano ditay hal lang digitay Farmers Association members mabalin niya dapat feedback from other group gagayem ken kaabsat nga saan nga miyembro iti detoy gagayem kaabsat amuyo DJ kunana DJ Linteg recognition na iti responsibilidad ti pagilyan para iti panagduras ti biyang diti small farmers adda panagduras no kasjay aglalo no adda digiti bibiyang ulitek hanggo nga ising single out angem dati pagbalbalinek lang ehemplo apo ti kaadon digiti kakastoy amuyo election pay no kuno daduma digiti Sanghera Farmers Association anyaman na po nga gunglo may mga dikta or ni may sa kaditi agturay han nakakayat diti ka gabutahan ng kaalyansa gagayem kayong kaabsat nangarod no isot kinayat ti tao damat di sa agsasabali nga taste gagayem kayong kaabsat para kanyak lang work together no anatin na ipakumit keng ka nga trabaho no trabaho nga idaulwan nida apikit di nga di mo idaulwan ket sikat pinili da ayan na nga ruden digitalek kumpiyansa di kiti tao nga nang ipatugaw keng ka challenge di jay no para kanyak ni apo presidente saan mo nga gudgudwaen masapul nga awirisem ida ibagam no anat itakter mo anya nga mintirason na di da kakaya tamakita iti pa nagtatarip nong anya nga talaga tirason anya ti punto ken ba punto magikandak kayo ti dialogue kasi pagka nukit kita po sa bagay uray relihiyon po di ba adda digiti relihiyon niya nagsisina dan napandati kasto nga nang patakder dati kasto nga klase ti relihiyonen but isumit laing nga po nga laws or anyaman po nga alagaden ti patpatungpal da but naisina lang gagihim ken kaabsat iso nga
Hindi nga rin maamuak na ito yung nagramid ak iti wait up no makontak ko. Hindi jemet ti sa unahaanen. Diyak kaya atin di agpa-interview kaputa adadala nga rumaba. Very si isuna, very humble. Napakumbaba gagayim kayong kakamsat. Dito yung presidente, kumusta nga rin din aramidam na digiti miyembro kanakit basta sinot mayat nga sumurot kanyak isudalatan sinot lehitimo no kas pagarigan adda maaramid nga dua nga miyembro ken anya nga talaga ti adda ti likodan digito yung paspasama ka po kadito yung asosasyon adda ka di kadakwada met lang nga miyembros or adda tattao nga adda ti likodan digito yung kontrobersya maipanggep po kadito yung nasao nga grupo hangkay makapagtutunos nga agtrabaho no kas pagarigan lang anyo nga maited di suporta ti tumunggal maysa sa bali ti akem mo sa bali met ti akem ko ngem di akem mo uri adda sa bali akem ko suportaan ka met yung ganon tapno ni kasta pated apo di umiso nga anag deti linteg nga mangcover apo karite farmers organization tano kasta lang sigurado nga awan iti pagpapanan na gagayim kay amsat agtultuloy tulat ta nga adda diti kontrobersya seknan iti data hanggang dun lang ako gagihim gapud na dinakmet inikantiad adong information ni apo presidente no pay nakasaritak gagihim kay amsat ngem para kanyak makitkitak analysis ko no agtuloy di plano na nga mangdibidir mangbingay apay detoy nasao nga grupo addan tulat tadakkel nga problema gagayem kay kabsat nga mabalin nga mangited pay apo ti kaskaingpis ti panait nga mangdibidir iti biyang di kitay miyembros or even saan nga miyembro apo iti data nga asosasyon. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo dating aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dede abo di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam, tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ganyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong di dumili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rantay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulen nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di iti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di grubing ka nagtutubo dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilian yung gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayam Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kakailan nagto ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babae ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig tilapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada iti pala-pala tutkot sarita hairpin ket nagdumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan na panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo wenno na anyaman ana dalos alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga ramidan na ket ramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no adaman ti sabali nga malit na nga tilapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ta kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaeng tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas.
kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malim ti Martes tayo amin na sampada. Nobyembre 29, 2022, idanon ti ENR Online ti sabali man na parang ti programa tayo, ti napalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert De La Cruz kadwa kiti Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno intay ituloy nga ibasa dahil surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo amante. Ngem kasangwanan niyan ti tuloy nga ibasa dahil surat ni amante agyaman tayo kariri sumaganad. Agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kini Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, manipo di Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Noada diri kayat yung konsultar kari di doktor, masindadaan ni Dr. Alan Thailand nga mapanyo pagpakonsultaran iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you very much pa iti Pugadlawin Carbas Aircon Service nga masarakan ti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag, babeng ni Engineer Neil Jose. Kanagyaman tayo ken ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Thailand, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Ciudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo, dito may iwasan talaga. Ora na niyo lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga
letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki din nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, naggurigor, ang damit nga makarik na timadi. So again, sa Robert, importante, prevention is preferable to cure. Kaya't kumaan nga yibkas iti kablaaw ko kada kayo amin nga kailyak, iti Ilimi, Abakara, Ilocos Norte, iti panangrambag tayo, iti panagfiesta tayo itangatawen. Happy Bakbakara Festival to all. Sapay kuma tada ito'y nga pasken ket nakabirbirtod, ket ikan na tayo pay iti adupay nga grasya ni Apo Diyos Armarswa. Regards to all, Agbyag Bakara. At nga ro din papagayam, hindi tuloy, nga ibasa dito surat nga na kay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, amante. Saan na napatgan, Manong Robert, tikid daw mi nga siyak timang bantay kaninanang ida ospital. Tay di sumangpetak nga ginatang ko digiti agas nga naireseta. Enbagan ni nanang nga saan da nga ipalubos nga siyak ti agbantay ken kuana. Nagproblema ak. Kasanon ti inak. Kasanon no da kasapulan na. Kasanon no mapan iti comfort room. May gaman na nga tatiswero na. Dito'y kabsat nga uriak la makalwa. Awan ti ammo kapag kamangan tapnon ti kastay nakasarita wenno agpakaasi. Nga isu ti mangbantay kaninanang. Nalagip ko digiti naganak ken kuana ken digiti kakabsat na. Ngem sigurado lakit di nga saan dang umanamo. Itay laengin malabsak ti uliteg ko iti nakasarita ti tricyclean ni Manong Ilyong. Nagdakis pa iti balikas na para kada kami ngayang gina. Isu nga. Awan ti malagip ko ngayon nakpagpakaasyan tapno isu ti mangbantay ken ni nanang. Ken maysa amanganta agsapul day ti tangdan wenno sukat ti panagbantay da. Rimwara kiti ospital ngem saan ka nagawid, Manong Robert. Nagyana kiti ruwar ti inaladan ti ospital. Naimbaglayngen ta dati waiting shed. Nga pagiyanan digiti nakapila at tricycle. Sadyayak nga nagtugaw wenno nagururay. Amangantad day baon ni nanang. Nagtulag kami ngaming ano kas pagarigan ket mangibaon wenno mangpaibaga iti asin numan tadakla nga itirwar. Amangan no kasapulan naman iti agas wenno agpili ta kasumrek no kas pagarigan. Maayayak unay ti sitwasyon mi nga gina iti daydi agundaway. Kasla bumtak ti barukong ko. Wen kabsat. Kasla mapigis ti barukong ko gapu iti apges. Anya lakit din ti biyag mi nga agina. Awan man laing ti tao nga ammo kamaya ta sumaranay kada kami. Anya dayto yung nagasat mi Diyos ko. Day talatan ti may tantanamitim ko. Agingga nga may sa tricycle driver ti kasla nakadlaw kanyak. Oy, Barok. Pengitay kapay nga nakatugaw ditaken.
Kita ka nga, tangad dito ospital. Ada ka di pasyentem dita. Ada manong, ninanang ko. Anya ti sakit na. Kasta unay ti uyek ken gurigur na iso nga. Pilit nga intaray ko dito eh. Manugaya men titawin mo. Sa nga pulukit may sa mano. Grade 5 back. Apay. Awan ti amam. Awan ti kabagyan nyo. Diyan mo no anya edit isungbat ko manong Robert. Ngem inulit na ti saludsod. Awang ka di ti kabagyan nyo nga mabalin niya pagpatulungam ngamin. Ada manong. Ada kakabagyan ni nanang. Ada ama, ada inana, ada kakabsat na. Ngem kagurgura da kami. Taapay. Apay nga kagurgura da ka. Kada kayo nga kunam. Nagsikog ni nanang nga balasang, di ba nagtrabaho di Manila. Nagawid nga si Kugnak. Ket ditang nga ng rugiti, pananglaksid da ken ni nanang. Nairamrama na kakagura data, bunga ak kano ti basol. Awan niya min isang pet ni nanang nga amak, wenno asawa na nga, nakaputot ken kwa na. Sungaging gayta kagurgura da kami. Nagsanaltek ti tricycle driver manong Robert, iti panangilawlawag ko wenno panangisalaysay ko iti sitwasyon mi ken ni nanang. Oh, soan niya nga rod tita. Agianak latta dituin manong ta. Iparit damit nga agianak iti urig ti ospital ta. Ubingak kanupay. Haykit talaga iparit da. Oh, kasano nga ro din no. Adda masapol ni nanang mo. Det na nga ro ti problema paano. Masya na kunay ken ni nanang. Nakakapkapso ti tay. Iserrek ko ti ospital. Sa ti mga sikaso ken kwa na iti uneg. Asin no ti ayan na ti rom na. Ta mapangkukitain no. Adda ti maibaon no. Paaladakin ka. Adda iti second floor manong. Room 33. Ay kasta. O sige. Ore kita mamukti gwardya. Bayam ta mapanak. Ore ta maudimet peti pilak. Yore na ka. Ta mapangkukitain no. Adda mabalin niya. Ibaon ni nanang muken ka. Madamdama pa'y manong Robert, nagsubli ti tricycle driver. Awan ka no ti maibaon, ngem sino katandalatan ti dextrose ni nanang mo ta, naibusnan ti basit nga swero na, so nga nasukatanen. Ken kunana nga, mabalin mo kanulatan ti agawid, nga mingket, imbaga kanumit ti nurse nga no da kasapulan, ora isudan ti mang patao diti anyaman na kasapulan na. So nga, mabalin mo ti agawid. Sa dinuaya ti pagawidam. Di ta away maano. O sige. Umay kan ta itulnog ka. Tapno makaina nakamit. Langam ti kasla nakakapkapsot ken. Nangang ka din. Saan pa'y maano? O sige. Umay ka ta mapantay ti deta ang karinderya. O resakit, mabisinak meten. Umay kan ta pang agmerienda wenno mangal daw ta. Kaputa, umalas 13 iti pa manem. So nga umay kan. Inyawis tinasao nga driver, manong Robert. Kablawan tayo man iti agbibuya kada tayo ni Ma'am Teresa Lived Loyola dita United Kingdom. Maraming salamat po. Good afternoon. Ni Ma'am Elis Tamayo ken ni Kumare na Bitang dita Bacara. Happy Fiesta Bacara. Ni Comadre Emerlinda Corpus dita Hong Kong. Ni Jocelyn De Luna dita Manila. Ni ading ko Dorocha de la Cruz
naka-tune in iti dito nga gundaway. Kanda kay amin na po nga manarimaan iti panagbuya na. Thank you very much. Iti suportayo iti ENR Online. Edi malpas kami amangan, edi may sa karinderya. Intulod nak ti lalaki, wenno tricycle driver, nga saan nga nagpaplete. Isupay ti nagbayad iti kinan mi kabsat. Nagyaman ak nga rod ken ko ana. Thank you manong Thank you. Nukad lang mabalin ket mapanyo kita-kitan ni nanang. Amangan tad dati kasapulan na. In pakaasik, saan ka nga madanagan? Bayam ti baga kiti asosasyon mi nga tricyclean iti hospital ta. Agsisinublat kami nga mapanmang kita-kita ken ko ana no sinno ti saan pa agkargay ti pila. Thank you manong. Agsubliak to siguro into nabigat sapay ta makita kan tumanen. Makalawa akit panagyaman ko. Ngamin manong Robert ti saan mo pa'y nga kakaano? Ti mangipaayken kay ti tulong wenno afeksyon. Idinto nga digiti mismo akadaram. Sabidong daka. Saan ka di nga makasairik na tikas na nga sitwasyon kabsat. Nagpakada ti driver ket inulit-ulit ko tinagyaman ken kuana manong Robert. Nagmaymay sa kiti balay nga ayan mi kaninanang wenno pagnanaedan mi kaninanang jak na pingdan ti panagararubos digiti luwak jak na pingdan ti panagdanag anya nga tati sakit ti inak madlaw ko nga talaga nakakapkapso ti suna. Diyos ko tarabayim ko ma iliklik mo kumay ti peggad ti biyag ni nanang kakaasitin na. Amok nga bunga ti banbannog na detan. Ngamin kasta unay ti panangiduri na, ti panaglako na ti tiyandaan. Masapa nga agriing. Agmalmalim ti tiyandaan. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ni nanang ko. Agpakaasi akken kaapo. Sika ko matimang tarabay ken ko ana. Iliklik mo ko matipeggad. Paglaingim ko maninanang ko, Diyos ko. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo karili pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kari iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley.
Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakiramanan di ginugding ka nagtutubo dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kas kameten di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa kariti cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Agyaman tayo pa'y kadit sumaganan ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner manipod apoy jay Maui, Hawaii. Ni Mr. Henry Apaga manipod iti Pennsylvania, Estados Unidos. Da Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Agtarap iti barangay wano iti Ava Beach, Hawaii. Agyaman tayo pa'y di Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan ti Balintawak Street ti Syudad Tiluwag babayin ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan. Wada di tirik-rik na inyo apo ket ketyo nagpakonsultar mapan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. Ket sadyay nga agserbi ka na kayo ni Dr. Alan Taylan. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo dita Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Babayin ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos.
Kasladyak marik na titurog iti day di nga rabi panpanunutek ti inak, Manong Robert. Wen isu na ti mang burburi-buri tinakem ko. Engkari kakabigatan na kitag subliak iti ospital. Barbaring addan tumanen ti driver nga naayat niya ng tulong kanya. Matandaan at ti sidecar number na nupay jak na damag no anya tinagan na. Sapay taddan to tinaseat niya driver. May baong ko nga mapamangkita kin ni nanang. Agpakaasi akto manin. Data tin karkararag ko. Kaya't ko nga makita wenno maamuan no anya ti sitwasyon ti inak. Nagri agat nga kasasaan. Nagrigat nga utuben ken panunutin Manong Robert. Nga ti inam kita day ti ospital. Nga awan man laeng ti mabalin na pakaamuam no anyan ti sasaaden na. Sinapak tinagriing iti daydi nga bigat. Wen kabsa, ingkading ko ti saanen nga mapani ti pagadalan. Gaputa, mas importante ni nanang nga maamuak ti sasaaden na. Dita nga, nasapak anangan. Panpanunuti ki dino balunak ti inak wen no saan. Ngem nalagip ko nga, adamit ti kanin di kiti pasyente. Isu nga saan ako na nang itugot ti anyaman na balon. Iti pa nang isuot ko iti dati nga short pan yan usar ko iti kalman. Nakarawak iti bulsak. Adda na bati nga nasuro ka sa nga gasot a pisos. Nga sukli ti kwarta nga ingatang ko iti agas ni nana. Dahito iti aromatic. Dahito iti pagpletek nga mapaniti ospital. Sa pelo ko maapot at dati naasi nga driver kanyak ta. Agpakaasya ka mapanakitan ni nanang. Bayat ti panagpiles ko wenno panagsukat ko di makadigusak. May sa ti panunot ko. Ti kaadda ti mabalin nga pagkiddawa ka mapanmangkita kininanan. Napanak nga ro iti igid ti kalsada nga sa anunay nga adayo iti arubayan mi. Tapno sumada kiti pagluganak nga mapan iti ospital, Manong Robert. Iti kaaddak ti ruar ti inaladan ti ospital na panak manin iti ayan dagiti tricycle nga nakapila. Sinapol ko ti tricycle driver nga nangilibre kanya kiti pannangan. Ken napannang kita kininanang iti malem. Adda iti punkto imasidegak ken ko ana. Manong nagasatak ta adda ka. Oh, adda ka manin. Awan pa alas 7 nga madakan. Siguro, pampanunutim ti inam nga dadita unigaya. Uwen nga rod manong. Nangangka ka din. Uwen manong. Nanganak ngayon mo ni balay sa akin may dito eh. Oh, anya nga rod dita. Dila mabalin niya. Mapamukitan ni nanang. Mapanyula ko makitan no anyan ti sasaadin na ken no adda kasapulan na. Agpakaasi akman ken ka. Kinunak nga arig na makalwaak. Dimsa ag iti motorsiklo. Nagtakder iti sangwanak ket. O sige. Bayam ta mapangkukitan. Di ka madanagan. Awamet tinbagada nga nakana nga sasaadin na iti kalman. Sige. Agtugaw ka pala iti unig ti tricycle ta. Orayin na ka. Orayin nak ta, mapangkukumustahin ni nanang mo. Maawatak tirik na mading ko. Amok nga. Madanagang ka iti inam. Gagangay ti may isang anak, aglalok ti istoryam nga. Dududwa kayo ken. Saan da kayo nga? Say-saya atin, di kiti kakabagyan ni nanang mo. Ala, sige. Munit kan dita ta. Agtugaw ka pelaing. Orekit nalinong dito ayan ti tricycle. Mapangkukitan ni nanang mo. Barbaring naka-duty manin ti gayem ko nga gwardya. Ta pastriken nak nga mapaniti kwarto ni nanang mo.
nagsubli ti driver Manong Robert, kastoy tindanon na kanyak. Nga damag manipo dito uneg ti ospital. No, makapangkakano iti uneg, mapangkang imsang ka nga makapagbayag. Adan sa ti, kayat nga ibagaking kaninanang mo. Ada ka diti amamuya gwardya Manong. Ta, patulungan na kasumrek. Wen inbaga kitayen. Engkanta barbaring no palubusan da kang sumrek. Orekit. May samit ni nanang mo iti kwarto nga ayan na. Makapagsarita kayo nga na imbag. Ibagaking ka, nasarantamit ni nanang mo. Kasla sumaysaya at metin ti kasasaad na no ikumpira kidi kalman. Siguro gubway ti dextrose when suwero na. O mapanak mga rod Manong. Thank you Manong Thank you. Dinardaras ko ti simrek Manong Robert. When? Pinalubusan nak ti gwardya ngem kunana nga sa anak nga agbayag. Amangan ta ground to kanon digiti doktor ket makaungit da. No makita daw no maabutan da kiti uneg ti kwarto ni nanang. Irikadda kiti kwarto ni nanang kabsat. Nakaedda ti inak. Kasla lang na pa'y laing tinakapsot ngem. Kasla nasarsaran ta ita. Ngem di panawa kiti kalman. Nanang, kumusta kan? Kinunak. Imisem ti ina ka nga nakatugaw iti mismo akama. Inyun nat na digiti dua asaka na nga impakuros iti kama na. Mayat sa amit tin anak ko ngem. Kaya't ti doktor nga adda ka iti panangilawlawag na iti nasakit ko. Ngamingket, remwar kano pala iti rabi iti resulta digiti eksaminasyon ko kang runan na digiti laboratory. So nga, orayem ti doktor. Tadinamag na no sino ti kabalay ko. Tilaing minor de edad nga anak ko kinunak. Alapas trem to ta. Tapno maamuan yun anya ti sitwasyon mo. Kinunana, anya nga ti sitwasyon mo nanang. Nadagsing ka dito sakit mo. Tsaka mo, awan na petin bagana. Ngem, saan ka nga madanagan anak ko? Mariknak ket sa anak nga agbayaga. Sa anak nga agbayagin dito ospital. Mariknak ket palubusan da tanton. Makaawit tanton amante anak ko. Madamdama pa'y Manong Robert na ilukat tiri daw ti kwarto nga ayan ni nanang. Simrek ti dua nga nurse. Ngem simmaruno keng kadakwada ti doktor. Natayag ti doktor. Saan pa'y unay nga iso tinataengan. Iso ka diti anak mo misis. Uwen dok. Imbiling ko iti imay nga lalaki itay nga maamuda ti anak ko nga may mangkita kanyak nga sumrek tapno matungpal ti bilin nyo nga mangigan na ti panang i-explikaryo iti nasakit ko. Sige. Mano ti tawin mon? Sa nga pulukit may sa doktor. Grade 5 back. Okay. Amok makaawat kami ten. Yamin, awamit ti sabali nga may ibaga ni nanang mo nga kabagyan na. Awamit ti asawa na, awamit ti amam. Tapno, iso ti pang-explikarak iti nasakit na. Tangay dududwa kayo, tapno amuyo no, anya dagiti likliklikan nyo. Nga saan nga nasayaat ka ni nanang mo, nasayaat tada ka. Uwendok. Ni nanang mo base iti x-ray nakit adda diferensya ti barana. Anya dok? Ada diferensya ti barana. Kasla makitkitak ket agdanom ti barana. So nga saan niya mabalin niya agbayag iti pudot. Saan na makapagpersa? Saan na mabalin niya makaangot ka rin nadadagset nga angot. Ken ore digiti masidana ket masapul nga mapili.
Kinunanangarod kanyak nga ti trabaho na ket aglaklako iti tiyendaan. So, saan niya maliklikan niya ma-expose si sunay ti adu nga tao. Amuyo ti Microbio, mabalinpay nga mangpadigdig iti sitwasyon ti inam. So nga, nung makaawid, masapo laliklikan nyo nga mapan iti paggaduan ti tao, mapan iti ayan di saan niya nasayaat nga angot, tinapudot, ken sabsabali pa eh. Saan niya ro din nga makapanaglako doktor? Saanen? Tekunak nga rod, iti tiyandaan na dumaduma di iti tao, na dumaduma ti maisirek. Adu ti Microbio nga mabalin niya, makaapektar king kuana. So nga, liklikan ng timapan. Nagkinita kami nga agina. Kasla marigregen di iti luan ni nanang. Kasano pa iti panagbiag mi doktor? Iti laing tiyandaan ti pangnamnamaak nga, pangalaak iti pagbiag. Sulaing tiya mo katrabaho ti agber, agangkat ka di iti nating kiti lako. Ikararag mo nga, maimbagan ka iti mabiit na panawin. Tapnon di kasta, makasublikan tumitlaing di kasdi nga trabaho. Ngem no ita takadikar ti sakit mo, delikado. Amanganta, isupay iti mangdagdag iti umayken ka ni patay. Idi makapanaw ti doktor, naging inarakop kami kaninanang. When Manong Robert, kasanupay nga talaga ti panagbiag mi. Pangnamnamaan mi laing ti tiyandaan. Isulaing ti amo ni nanang nga obra ti agkumpra kadagiti nateng. When anyala ditan na mabalin na nga ilako, kadagiti mapan ti merkado. Kasanupay ti baybayadan na apwesto na. Nga, pangbambantayan na kadagiti lako na. Nagsangsangit ti inak. Madanaga na kaman ti anak ko. Kasanupay ti panagbiagta no kas pagarigan. Ikarkararag mo na nga. Malaingan ka. Takas ko na ti doktor ket mabalim mo met ti agsubli ti sasao nga trabaho no lumaing ka. Ay, kasanon no saan ka ang laing. Kasanon no mabayag ti proseso ti panakaagas ko anak ko. Kasanuta pa'y. Di ka madanagan, nanang. Di ka madanagan. No saanin niya talaga nga mabalin niya si katimapan iti paglakwan. Aramidik ti kasti aramiden. Syaktun di ba panaglako nanang tapno laing agbiagta. Nagpaut tinasuro ka makalawas ti inak. Iti ospital Manong Robert. Kadi dita mairwar kabsat. Ag problema kami iti pagbayad mi iti ospital. Kang runaan na karigiti agas. Kasano nga ruditan? Awan ti pagbayad ta. Kinunan ni nanang gaputan na palubusan akmanin na simrek. Anya ti aramidin ta nanang. Naibus met amin sa niya inurnong mo, ipanagkagat-gatang digiti agas mo. Sa adupay ti bayadan ta. Mapangkaman iti pagbayadan anak ko ta. Agpakwenta ka. Ibagam tinagan ko ken ti kwarto nga ayan ko. Sige nanang, bayam ta mapanak. Nagdardara sa kanapan iti pagbayadan wenno billing station Manong Robert. May isa nga babae iti nakasaritak. Ma'am,
Di na mabalin niya maaman no. Mano ti bayadan ni nanang ko. Adde ti kwarto. Inbagak tinagan ni nanang. Maramdama pa'y kabsat, addainted na kanya kabasit a papel. Nupay grade 5 akpay lay ti day di agundaway. Nakitak no mano ti nakasurat. 38,000 a pisos ti bayadan mi. Sa dinno ti pangalan mi iti data. Igem ko ti papel nga kasla tumay tayok ti panunot ko nga magmagnang agturong iti kwarto ni nanang. Idi makagtingag iti kwarto, nanang, dahito iti bayadan ta. 38,000 pesos. Nagsiddaaw ti inak. Nga kasla di na mauto ba panunutin no kasano nga bayadan mi tinasao nga kantidad. Madamdama pa'y addan ti nurse. Ma'am, nakaala kayo ka din kariti forma para iti panaka-discharge yo. Mabalin nyo kanong ti rumwar. Iso ti mandar ni doktor. Addan naalami nga gatad ti bayadan mi. Ngem, hawan na talaga ti kwarta mi. Hawan ti pagbayad mi. Naibusin ti sang kabasit nga ornong ko pati ti puunak iti tiyandaan. Hindi pa nakagatgatang di iti agas ko. Makasangit ti inak. Kaslak la estatwa nga nakatakder iti abay ti Katrina nga mang matmatmat kaninanang. Ti nakakaasi nga inak. Ti maproblimaan na inak. Kasano nga aglaing ti may sa amasaksakit. No maburiburan ti panunot na gapoy ti kadakkel ti bayadan na. Gapoy ti kaadna na ti may sa nga ospital, Manong Robert. Nagtimek ti nurse ket kastoy di ti balikas na. Adamet opisina dito nga mabalin na pangalaan nyo iti tulong. Mapang kayo makisarita, ta ikanda kayo iti tulong. Ken no adapela di yung mabayadan, makisarita kayo niti ospital. Kaya't da kayo met nga parwarin lata adalakit diti garanturyo. Ngem, ikariyo nga agbayad kayo. When no saan, no basit laeng, mabalin nyo ti umay tumulong dito yung ospital. Agtrabaho. Angem, kasanukit, adang kami ti sakit. Menor de edad met pelaeng arod diti anak mo. Balikas na. Dita Manong Robert ngay may daindanon ti forma tapno mapirmaan para iti pan naka-discharge ni nanang. Ken dagitoy kanu nga papel ti may pakita iti opisina ti gobyerno nga makatulong ken kuana. Idita mapirmaan ni nanang tinasao nga papeles. Dituyen niya napanak iti nasao nga lamisaan wenno opisina nga imatmatunan ti gobyerno. Imbaondak ditoy ma'am. Ngaming ket awan pagbayad mi dito yung ospital. Anan kita ikman? Kinita ti babae ti papel ngay game ko. O sige. Isurat ko dito nga. Pagsurat ak dito, iso ti pakita yo ngem, saan pa nga mamimpinsan nga mapakawan ti bilyo kaputa dakkel. Dandani upata 10,000 or 38,000 amin. Agsublikan to iti ayan ti pasyente ken mapanyon to ipakita iti billing section dito eh. Yes ma'am, thank you. Kinunak, Manong Robert. Gaputawan ti mabalinan mi nga pangbayad iti saan niya pinakawan tibiyang ti opisina nga nagpatulungan. Masapul mi nga rod ti garantor, Manong Robert. Tapnon ti kasta makaawid ni nana. Napanunot ko manen ti tricycle driver nga nang tulong kanya. Rimwarak nga rod iti ospital ket napanak iti nasao nga waiting shed nga pagpilpilaan di iti tricycle. Manong, ada man yung problema.
Saan ka kung mga maumuma, please? Anya man hindi ta. Makarwarin ni nanang awan ti pagbayad ni. Napana kung nagpatulong iti opisina ti ahensya ti gobyerno saan namit nga may libre amin. Adda na bati nga bilmi ket masapul kano ti garantor. Kastaya. Mabalinak nga nga garantor. Diyak lang mo mano. Ore asin no. At dalakit di umay ko namit ti nurse. O sige. Mekan. Umay kan ta. Mapantay ti uneg. Ore ta naka-duty ti gayem ko nga gwardya. Agdamagak mang kengkwanan no mabalin niya siyak ti mang garantor kada kayong agina. Nagsarita ti tricycle driver ken ti gwardya. Mabalin. Adalakit di may pagitam nga valid ID. Bayam ta. Tumulong ak. Api ka ano maya dati ubing? Saludsud ti gwardya. Ay, saan ko kakaano? Nakitak laing dita nga maburburiburan ket kinuyok ay imayak dito unig ti hospital tapno kitak ti inana ta makasangsangit. Masyanak. Oo, kastaya. O sige. Bayam ta. Alayam ti papel ta mapantay ti billing section. Ibagak na sikat ti mang garantor. Ibagak na amamu ka. Uri akla kas lalumagto idi nangig ko ti balikas ti gwardya. Nagkukuyog kami nga rod nga talo ket napan kami iti billing section. Idi may ipakita da ti papel kaya may presenta ti tricycle driver. Nagpirma nga kas garantor. Nagtimek ti adda iti uneg wenno ti cashier ket kinunana. Okay yan. Sige. Mabalinin ti pasyente ti agawid. Napang kami ikani kadwak ti tricycle driver iti kwarto ni Nanang. Nanang, tinulungan nak ni Manong. Mabalin mo kanon ti agawid. Agyaman kami. Agyaman ako na iti tulong mo ading. Kinuna ni Nanang. Ay, sigurado nyo laeng nga mabayadan nyo ti odi tayo dito ay. When no, umay kayo tumulong nga agdalus when anyaman na ipatrabaho da kada kayo. Takasta ti pagalagadan dito ay. Amangan ta siyak ti singiren daw when no. Umay da sukunen tapno agtrabaho. Kinuna ti tricycle driver. Uy nading, malainganak lakit di. Umay ko ikaro ti utang ko dito ospital. Balikas ni Nanang. O sige nga ro din. Umay kayon ta. Ti tricycle kun ti pagluganan tayo ti tulnog kayo ni Jebaleyo. Ore tanal presmeten ti pan nakapirma ti papele sa mga ipaniknik nga ma-discharge kayon. Nabalkot aminan ni Nanang dagiti arwaten keng kastamiten na itugtugot nga kasangkapan. Dita manong Robert nga intulnog na kami tinasao nga tricycle driver ito mismo nga pagtaingan ni. Papagayam san tayo pailay nga milipas nga ibasa deti surat ni pagayam tayo amante ti daytoy nga malem. Anya ti agbali nagasat da nga gina. Itata saan na makatrabaho ti ina ni amante. Mapatuloy to kadi nga ni amante ti mapanititsendaan tapno iso ti agsapol pari ti pagbiagda. Padaanan ninto no bigat ti parangituloy tayo nga parangibasa. Iri surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Ngayon patulod ti pagayam tayo nga ni amante. Dahil nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kinadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sa apada agyaman kam ti inkay panagbuya. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.